Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita akan teruskan siri pengajian kita tentang al-adab al-islamiyah. Dan ada beberapa perkara yang telah dibincangkan pada siri pengenalan yang lalu. Khasnya berkaitan dengan makanatul adab atau makanatul akhlak fil Islam. Kedudukan adab, kedudukan akhlak di dalam agama Islam. Daripada penjelasan tersebut, hadis Nabi SAW yang berbunyi, innama bu'ithu liutamima salihal akhlak, atau innama bu'istu liutamima makarimal akhlak, adalah yang paling jelas, yang paling terang, paling nyata, memberikan kepahaman kepada kita bahwa akhlak satu perkara yang amat penting di dalam agama Islam. Bahkan ianya menerusi hadis tersebut adalah sebab kenapa Nabi SAW diutuskan. Liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan budi pekerti. Rasulullah SAW sendiri di dalam surah Al-Qalam ayat yang keempat, Rasulullah SAW sendiri di dalam Al-Quran surah Al-Qalam ayat yang keempat telah diakui oleh Allah akan keluhuran budi pekertinya. Wa innaka la'ala khuluqin azimin. Al-Qalam ayat 4. Wa innaka la'ala khuluqin azimin. Dan sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, la'ala khuluqin, sungguh berada di atas akhlak, budi pekerti, azimin,
yang sangat besar, yang sangat agung. Allah mengakui kemuliaan budi pekerti Nabi. Bukan sekadar pengakuan sahaja, tapi sekaligus pujian. Khuluqin azimin. Sehingga susah bagi kita, tak mudah bagi kita untuk membayangkan seberapa besar, seberapa mulia, seberapa agung akhlak Nabi. Ini kerana yang kata akhlak Nabi itu agung dan mulia, yakni Allah yang Maha Agung. Sehingga susah sekali kita membayangkannya. Secantik apa, semulia apa, seluhur apa budi pekerti Nabi. Di dalam Al-Quran sebetulnya hanya 2 kali sahaja kalimat akhlak atau kalimat yang menunjukkan akhlak budi pekerti disebutkan. Hanya 2 kali sahaja. Yang pertama, yakni dalam ayat ini, Al-Qalam ayat 4 ini, khuluqin. Dan yang keduanya di dalam surah Asy-Syu'ara ayat 137. Asy-Syu'ara 137. Allah Subhanahu wa taala berfirman ala lisani qaumi Daud wa lisani qaumi Hud, kaum Nabi Hud namanya Ad. Mereka tuduh para nabi yang Allah utuskan kepada mereka, termasuk Nabi Hud alaihi salam, apa ejekan mereka terhadap dakwah yang disampaikan oleh para utusan pada mereka. Kaum Nabi Hud, yakni kaum Ad, mereka kata in hadza, hujung sekali, in hadza illa khuluqul awwalin. Khuluq. In hadza illa khuluqul awwalin. Tiadalah ini melainkan ianya khuluqul awwalin. Khuluq di sini kebiasaan, adat resam, perangai. Mereka kata ay ma hadzal ladzi ji'tana bihi ila 'adatil awwalin. Apa yang kau sampaikan kepada kami ini wahai Hud, kata Ad, tidak lain hanya 'adatul awwalin. Ini kebiasaan orang dahulu, tak lebih daripada itu. Ay ma hadzal ladzi nahnu 'alaihi minal hayat wal maut ila 'adatan qadimah. Kami hidup, kami mati. Seperti mana orang dahulu hidup, mati, tak ada banyak cerita. Ma hadzal ladzi nahnu 'alaihi minad din ila 'adatil awwalin la tuqaddimuna minal aba' wa ghairihim. Apa yang kamu sampaikan itu juga apa yang pernah disampaikan datuk nenek moyang kami. Tak ada keistimewaan. Khuluqul awalin. Kalau kalimah khuluq dalam ayat 137 surah Asy-Syu'ara,
menunjukkan kepada perangai kebiasaan yang tak elok, sebagaimana yang dipercaya oleh kaum Ad terhadap dakwah yang disampaikan oleh para nabi Allah kepada mereka, termasuk Nabi Hud. Maka khuluq di dalam surah Al-Qalam ayat 4 tadi justru bermaksud sebaliknya. Yani Allah memberitahu kepada Nabi SAW bahawa Nabi itu sayyidul khalqi, penghuni segala makhluk yang mempunyai akhlak atau adab yang azimun. Ay innaka ala tub'in karim, innaka ala akhlaqin azim. Sehingga di dalam hadis Nabi disebutkan, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, diriwayatkan juga oleh Imam Hakim, dan dianggap sahih oleh Imam Az-Zahabi dan juga oleh Imam Nasiruddin Albani. Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha ketika menceritakan tentang wasfi khuluqin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika menceritakan, menggambarkan, menjelaskan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa beliau ditanya oleh sahabatnya, sahabat Rasul, Ummul Mukminin menjawab, kana khuluquhul Qur'an. Kana khuluquhul Qur'an adalah khuluq. Apa tadi khuluq? Apa tadi khuluq tadi? Adalah khuluquhul Qur'an, adalah akhlaknya, yakni akhlak Nabi itu Al-Quran. Jadi kalau kita nak tahu secantik, seindah mana akhlak Nabi, daripada alif hingga ya, gerak-geriknya, gerak diamnya, berjalan duduknya, berumah tangganya, ketika di masyarakatnya menjadi imam solat, panglima perangnya, peniaga, dan lain sebagainya. Seluruh kandungan Al-Quran yang dikehendaki oleh Allah untuk dilaksana, seluruh kandungan Al-Quran yang dikehendaki oleh Allah untuk ditinggal, Nabi telah menterjemahkannya di dalam amalan sehari-hari, kehidupan sehari-hari. Akhlak Nabi adalah Al-Quran. Tidak ada gerak-gerik Nabi, ucapan Nabi, tindakan Nabi, pergaulan Nabi, ima sesama umat Islam wa ima dengan musuhnya, melainkan semua itu adalah menepati apa yang Allah kehendaki di dalam Al-Quran. Sebab itu saya kata tadi susah, sangat-sangat susah. Ada satu cerita riwayat, ini berlaku berlaku terhadap diri Ali bin Abi Thalib. Seorang Yahudi mula-mula jumpa sahabat Bilal. Bilal, tolong ceritakan kepadaku secantik mana akhlak Nabimu itu. Engkau kan muazzinnya. Bilal kata, demi Allah aku tak mampu nak menceritakan akhlak Nabiku. Tapi barangkali engkau boleh tanya Anas bin Malik.
Sebab Anas kan pembantu Rasulullah yang sehari-hari, yakni duduk hidup bersama Rasulullah, tentu dia lebih tahu sehebat mana akhlak Nabi itu. Jumpa Anas, Yahudi tanya, "Wahai Anas, beritahu aku sehebat mana akhlak Nabimu itu?" Anas kata, "Allah, demi Allah aku tidak tahu secantik mana, susah aku nak menggambarkan." Satu persatu sahabat yang ditanya oleh Yahudi tidak mampu menjawabnya. Lalu jumpa Ali bin Abi Talib. "Wahai Ali, tolong ceritakan pada aku secantik mana akhlak Nabi, akhlak Nabimu." Ali sangat bijak. Kata Ali, "Wahai Yahudi, ceritakan kepada aku terlebih dahulu secantik dan seindah mana dunia dan isinya ini. Tolong gambarkan pada aku. Tolong gambarkan, ceritakan pada aku secantik seindah mana dunia dan isinya." Bukan keindahan kota Madinah, keindahan dunia dan isinya. Tolong cerita pada aku, indah mana, seindah mana. Lama Yahudi berfikir. Akhirnya Yahudi kata, "Wahai Ali, bagaimana mungkin aku dapat menggambarkan kepada kamu keindahan dunia yang sungguh sangat indah." Mungkin dalam bahasa Melayu tak ada kata yang dapat tiada kata yang dapat melukiskan, tiada bahasa yang dapat, ya begitulah. Jadi kamu tidak mau, wahai Yahudi? Tidak, bukan tak mau, tak mampu. Dunia terlalu indah, terlalu cantik, tidak cukup kata untuk melukiskannya. Kata Ali, "Wahai Yahudi, kalau dunia dan isinya itu pun kamu tak mampu nak melukiskan, menggambarkan keindahannya, sedangkan dunia dan isinya ini kata Allah Subhanahu wa ta'ala qalil." Qalil maknanya sikit. Allah nyatakan tu dalam surah At-Taubah ayat 38. Ali membacanya, "Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil." Dibaca oleh Ali. Surah 938 tu. "Fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil." Dan tiadalah kesenangan, kemewahan, keindahan kehidupan dunia ini berbanding kehidupan di akhirat kelak, melainkan ianya qalil, sikit, remeh temeh, terlalu remeh lah kehidupan dunia dan isinya berbanding akhirat. Keindahan yang menurut Allah remeh, temeh, kecil itu pun kamu tak mampu nak menggambarkannya. Bagaimana engkau suruh aku menggambarkan, melukiskan keindahan, kecantikan akhlak Nabi, sedangkan ianya menurut Allah azim. Coba anda fikir. Tolong ceritakan pada kami bagaimana keindahan Gunung Fuji dengan bunga sakuranya yang sedang berkembang. Tak terlukiskan. Kau pergi sendirilah. Macam mana indahnya. Jadi anda tak mampu. Tak mampu. Itu baru keindahan kawasan di Jepun dengan bunga sakura yang sedang. Itu pun dah tak mampu nak melukiskannya. Walhal, jangankan keindahan negeri Jepun,
Dunia dan isinya, kata Allah, hanya qalil. Yang sikit itu pun kita tak mampu nak bayangkan. Apatah lagi, kata Ali, kamu nak suruh aku menggambarkan, melukiskan keindahan akhlak Nabi yang menurut Allah Subhanahu Wa Taala azim. Ya, akhirnya tak terjawab lah. Saya sampaikan ini jamaah sekalian sebab jika nanti kita membaca sirah nabawiyah atau mungkin mendengar ceramah-ceramah berkaitan dengan Rasulullah, akhlak Nabi, apapun yang disampaikan oleh penceramah berdasarkan kitab-kitab sirah tentang keindahan akhlak Nabi, sebenarnya tidak seberapa dengan hakikat yang sebenarnya. Mungkin hanya sekian 0,0001% sahaja daripada kemuliaan budi pekerti Nabi yang sebenarnya. Ali bin Abi Thalib, seorang sahabat yang sangat cerdas dan pandai, itu pun tak mampu nak melukiskannya. Aisyah Ummul Mukminin yang bijak pandai, dengan sangat bijak menjawabnya, akhlak Nabi itu Quran. So, macam mana kita nak menggambarkannya? Oh, Nabi itu orangnya basamun. Memang ada yang Nabi itu, Nabi ini basam. Basam maknanya muka dia sentiasa nampak macam orang tersenyum. Basam. Muka kita masam. Muka Nabi basam. Basamun. Kita masamun. Dekat-dekat. Oh, Nabi ni apabila ia jumpa tidak pernah menunggu sahabat bagi salam. Nabi sentiasa memberi salam terlebih dahulu. Oh, Nabi bila dipanggil tidak pernah hanya menolehkan kepalanya, tapi Nabi terus memusingkan sekaligus dengan okeylah, itu boleh, tapi coba berapa peratus hanya daripada keseluruhan akhlak Nabi yang Allah kata azim? Sikit. Sulit digambar. Ali tidak mampu. Aisyah Ummul Mukminin kata sangat bijak, Quran. Jadi Quran berjalanlah Nabi itu. Nabi itu Quran berjalan. Walking Quran. Sifat Allah, Ar-Rahman itu sifat Allah, Rahim itu sifat Allah. Betul ya? 99, bukan? Rahim sifat Allah, Aziz sifat Allah, Rauf sifat Allah. Sungguh pun ini semua sifat Allah, tapi Allah jadikan ianya sifat bagi Nabi kekasihnya. Bayangkan. Laqad ja'akum, teruskan dalam ayat Quran surah Al-Taubah ayat second last, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'nitum. Satu, azizun alaihi ma'nitum. Kedua, harisun alaikum. Ketiga, bil mu'minina raufun rahimun. Tengok, Aziz itu nama Allah, Rauf itu nama Allah, Rahim itu nama Allah. Sungguh pun begitu, tiga-tiga nama Allah ini Allah jadikan sifat bagi Nabi kekasihnya. Ya Nabiku ini, Nabi kekasihku ini azizun alaihi manitum. Nabi kesayanganku ini Rauf, Rahim. Bahkan budi pekerti dia, kata Allah sendiri, khuluqin azim. InsyaAllah itu luar biasa itu. Kana khuluqul Quran.
Tadi kata Aisyah radhiyallahu anha, ay mutamassikan bil Qur'ani wa adabi wa amri wa nawahi. Jadi apa yang kita nak pelajari sebenarnya tidak mudah. Walaupun ada buku panduan ensiklopedia adab Islamiyah, tapi lebih daripada itu, yakni ingin mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan telah dijelaskan, akhlak adalah salah satu penyempurnaan akhlak. Kemuliaan budi pekerti adalah salah satu sebab hikmah kenapa Allah utus nabinya. Itu yang kita dah pelajari. Ketika Nabi ditanya siapa orang mukmin yang paling sempurna imannya, jawapan Nabi, ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, siapa orang mukmin yang paling sempurna imannya? Apa jawab Nabi? Orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah ahsanuhum khuluqan. Apa dia? Ahsanuhum khuluqan. Itu tak boleh lupa, sebab itu yang kita pelajari. Yang paling baik, paling mulia akhlaknya. Itu dalam kitab Aunul Ma'bud, Nabi bersabda, yakni akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Lafal tu hadis ni, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Hafal ya? Ya. Coba mana? Mu'minin khuluqa. Akmalul, mana tu? Mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Ya, dalam kitab Ainul Ma'bud sana ada. Artinya Nabi bersabda, akmalul mu'minin akmalul mu'minina imanan, orang mukmin yang paling sempurna imannya. Orang mukmin yang paling sempurna imannya. Rupa-rupanya bukan yang paling kuat wiridnya. Rupa-rupanya bukan yang paling banyak zikirnya. Mukmin yang paling sempurna imannya rupanya bukan yang paling kurang tidurnya. Tapi orang mukmin yang paling sempurna imannya ahsanuhum khuluqan, yang paling baik budi pekertinya. Dan bila sebut budi pekerti, akhlak, Masya Allah,
yakni segala gerak-gerik kita. Ibaratun an awsafil insan allati yu'amilu biha ghairah. Itu akhlak. Akhlak takrifnya ialah al-khulu' ibaratun an awsafil insan allati yu'amilu biha ghairah. Akhlak atau dikati ialah sifat. Sifat atau perangai atau cara seseorang insan yang dengannya ia bergaul dengan orang lain. Ini akhlak. Sifat atau perangai seseorang insan yang dengannya ia bergaul dengan orang lain. Walaupun definisi ini sebenarnya tidaklah mencakupi. Sebab tidur pun ada akhlak dia. Dan ketika orang tidur, dia tidak bergaul dengan orang lain, seorang. Betul. Jadi kalau itu definisi ini sebenarnya masih ada cacatnya, ada kekurangannya. Bila seorang diri mana tak perlu akhlak lah. Sebab akhlak dikata mesti ada muamalah dengan orang lain. Oh tidak. Jadi lebih daripada itu sebenarnya. Definisi yang saya sampaikan tadi yang diberikan oleh Ibnu Ruslan. Oleh Ibnu Ruslan namanya, yang menyampaikan, yang mentakrifkan akhlak seperti itu. Walau bagaimanapun, ya tidak salahlah hanya sekadar memberikan takrif batasan. Perangai, sifat seseorang insan yang dengannya dia bergaul dengan orang lain. Kasar ke, sopan ke. Makan ada akhlak. Kalau dengan orang lain, ialah nampak. Kalau seorang diri, cuma akhlaknya. Berebut, makan. Ialah namanya lapar, memanglah semua nak makan. Tapi walaupun lapar dan nak makan, janganlah berebut. Macam ayam. Sampai pinggannya letak tu. Sebab bawah dah ada orang sundul-sundul. Tak sopan, bukan begitu akhlaknya. Buruk. Buruk sungguh. Kalaulah ruangan bilik makan tadi ada CCTV, kemudian lepas itu ditayanglah macam tu, macam itu ke muslimah muslim makan. Buruknya lah. Kat Mekah tu Ustaz. Dia paling-paling buruk. Ni kat Malaysia, bukan kat Mekah. Jauh sangat kat Mekah. Aduh. Ada akhlak dan hingga yang sebab itulah bila disebut akhlak Nabi adalah Al-Quran, ya Masya Allah, tidak ada gerak-gerik Nabi, diam, duduknya, berjalan, tidur, bangkitnya, bekerja, melainkan semuanya itu diridhai oleh Allah. Tidak ada yang dicela oleh Allah. Ketika Nabi makan, tak ada celaan dia, ya Muhammad, kenapa makan macam tu, main telan, ya kunyah lah. Makan hingga tergesa-gesa, hingga tercokek. Tak ada, Nabi tak ada tercekek. Kenapa tak dihabiskan Muhammad? Tak pernah ditegur. Sebab Nabi makan, Masya Allah, bersih. Kenapa pakai tangan kiri? Tak pernah. Sebab Nabi sentiasa dengan tangan kanan. Kenapa tidak mulakan dengan basmalah? Tak pernah. Sebab Nabi sentiasa mulakan dengan basmalah. Tak ada teguran daripada Allah. Karena semua yang dilakukan oleh Nabi, Allah suka. Tak ada, wah Muhammad, kenapa baju kamu kotor, kamu masih pakai? Tak ada. Sebab dia tak pernah pakai baju kotor.
Bahkan Nabi sering menegur sahabatnya yang memakai pakaian yang tidak kemas, tidak bersih. Sahabat datang jumpa Nabi dengan rambut kembang. Kembang ke kembang? Rambut yang apa? Kembang lah. Rambut kepala kekembang, janggutnya tak sama panjang pendek, selgerak sana sini. Nabi memberikan isyarat, menunjukkan sikap yang tidak menyukainya. Lalu sahabat tadi balik ke rumah, sisir rambut dia, cantik-cantik. Nabi tak suruh potong karena memang tak panjang sangat. Nabi pun pernah punya rambut hingga ke paras bahu. Tidak mengapa sangat paras bahu, hanya saya belum kesempatan aja memanjangkannya. Jadi jangan terkejut, nanti saya pun akan yang paras bahu itu. Tak salah, tiada salah, saya disisir rapi, emas begitu, disikat elok-elok. Janggutnya yang panjang pendek disamakan. Kemudian jumpa Nabi. Nabi katakan elok seseorang sahabat menemui sahabatnya dalam keadaan seperti ini, daripada yang tadi itu ka'annahu ru'usyus syayatin, seolah-olah macam kepala pontianak. Nabi gambarkan, Nabi samakan seorang yang rambutnya apa? Kembang macam lah, yang memang tak teratur, tak rapi. Nabi kata tu macam kepala tuyul, kepala syaitan. Maknanya tak elok. Seorang sahabat jumpa Nabi memakai pakaian yang menurut Nabi tak layak dipakai, sudah lusuh. Nabi tidak terus menyuruh menukarnya, tapi Nabi tanya terlebih dahulu, halaka malun, awak ada harta tak saudara? Naam, ya Rasul. Min ayyi malin, harta dari mana tu? Malin a'tani Allah, ya harta yang Allah berikanlah. Ada harta yang Allah berikan. Idza a'taqallah, bila Allah bagi kamu harta, fal yura athara ni'amihi wa karamihi, hendaklah kamu tunjukkanlah kesan kedermawanan Allah kepadamu, kesan pemberian nikmat Allah kepadamu. Orang itu balik tukar bajunya yang dah tak layak dipakai itulah. Rupanya ada baju yang baru. Tah kenapa pakai baju buruk? Tengok di situ, Nabi tidak terima alasan apapun. Mungkin orang tadi alasan apa sederhana, tak. Kalau alasan sederhana, Nabi kenapa? Karena Nabi mesti suruh tukar juga. Mungkin alasan dia zuhud lah, tak. Apapun alasannya. Ada yang baru, ada yang elok, ya pakailah. Kenapa pakai yang buruk? Apa alasan dia? Zuhud. Zuhud bukan memakai alas yang buruk. Itu bakhil. Ya mungkin kalau yang ada ya Rasul yang baik, tapi yang baik yang baru beli semalam saya dah berikan orang. Mungkin Nabi lebih suka. Ini tak ada, disimpan aja. Nabi tak boleh tengok sahabatnya selekeh, pakai pakaian yang dah tak layak dipakai, walhal dia ada yang elok. Lainlah kalau tak ada yang elok. Ini banyak yang masih elok, kain ada macam-macam kepala ikan, mulai pada gajah berdiri hingga gajah duduk ada. Mulai gajah berdiri hingga gajah duduk. Yang gajah berdiri tu mahal sikit. Yang gajah duduk tu murah sebab lumpuh gajah duduk. Ini pakaian yang dah tak layak lah. Kain palikat itu pun dah penuh dengan spring lah.
Kain dah ada spring, tarik ke bawah panjang, lepas naik lagi. Ya, tak pernah gosok. Oh, kain parikat dah ada spring, masih dipakai. Ya, gosok lah. Kan ada kan spring-spring tu, tarik panjang, dilepas, air naik lagi. Janganlah buruk. Dan kita juga tidak boleh pakaian-pakaian yang baru, apapun niat kita, sengaja kita tambah sana, tampung sana, tampal sana, tampal sini, tampal sini, supaya nampak. Kain warna putih ditampalnya dengan warna hitam, dijahitnya dengan jahitan yang tebal-tebal, supaya nampak kezuhudannya. Salah. Itu malah pakaian syuhrah namanya. Pakaian yang Anda ingin menontonkan, memperlihatkan, memberitahukan pada orang lain yang Anda orang hebat. Itu tidak boleh. Kan namanya pakaian syuhrah kan. Jadi kena dijaga juga pakaian syuhrah ni. Syuhrah tu daripada syahara. Syahara itu maknanya terkenal lah. Jadi pakaian yang dengannya orang itu ingin mudah dikenal oleh orang lain. Katakanlah umpamanya datang kelas, ya macam mana pakainya biasalah datang kelas. Tiba-tiba datang ke kelas pakaian baju pengantin. Lain daripada yang lain. Datang kelas, namanya orang Melayu, ya pakai Melayu lah, biasa pun. Ini datang kelas dia pakai jubah dengan apa, sehingga orang pun tak boleh. Pakaian syuhrah. Atau mungkin pakai yang paling lusuh, tampal sana, tampal sini, nampak buruk sana, supaya orang, dia saja nak bagi persepsi pada orang, ini mesti wali ni. Ini mesti wali ni, tengok penampilan dia. Wali 10 ni. Wali 9-nya yang dah di Indonesia. Tak boleh. Tidak dibenarkan. Akhlak. Yang saya katakan tadi, Nabi menyatakan orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling baik akhlaknya. Ingat, jaga betul-betul. Datang ke kelas bagus, itu menghadirkan diri di majlis ilmu yang Allah memberi jaminan dosa orang itu diampunkan. Bahkan termasuk mereka yang tak sengaja datang ke kelas karena silap alamat. Ya, dalam Bukhari dan Muslim disebutkan apa? Allah kata, "Ushirukum malaikat, aku jadikan kamu saksiku. Qad ghafartu lahum." Aku dah ampunkan semua hambaku yang sedang berada di majlis ilmu itu. So malaikat proteslah, ya Allah, takkan semua dapat pengampunan sebab ada di sana rajulun khata'. Rajulun khata' maknanya orang yang tersilaplah, dia datang yakni lihajatin. Dia datang tu bukan nak hadirkan diri, ada niat dari rumah nak cari ilmu, ada keperluan lain. Dia datang tu memang tak terfikir langsung bahawa tempat itu tempat majlis ilmu. Ramai-ramai dia datang itu, niatnya lain. Ya ni nak jual telekung. Sesampai situ, rupanya ada kelas ya. Nak balik tak patut. Kawan tu pun, tak apalah, tunggu dululah, tak apalah, tunggulah. Tapi sebenarnya tadi sebenarnya bukan nak. Tak apalah. Itu pun jadi malaikat kata, ada yang macam tu ya Allah. Padahal Allah Maha mengetahui. Takkan yang datang tak sengaja yang tersilap itu pun kau nak ampunkan juga?
Nabi kata masak ya qaumun, tidak akan tidak akan celaka haulail qaum, orang-orang kaum yang ini, orang yang duduk jalisuhum, orang yang duduk bersama mereka. Artinya siapa yang join sama walaupun tidak punya niat dari rumah nak cari ilmu, sebab niat awal itulah nak jual telekung, itu pun mendapat keberkatan sama, dosanya Masya Allah. Sarannya kena dijagalah akhlaknya. Tapi kalau di kelas pun nanti akhlak tak dijaga, ya mungkin Allah nak ampunkan tapi terhalang. Itu fadilatnya. Sebab itu tempoh hari saya nyatakan, kalau setakat nak cari ilmu niatnya, hanya zaman sekarang hanya perlu baring di atas katil, tak payah keluar rumah, pegang smartphone, bagus ni artikel, bukan main panjang, 3 jilid artikel tu. Wah bagus no, terus kawan pun dah dapatlah pasal masuk grup kan. WhatsApp masuk grup, artikel 3 jilid. Ada 100 orang, semua bunyi ting tong, ting tong, ting tong. Dia sendiri belum pun baca artikel tu, kawan suruh baca dulu. Ilmu, dapat ilmu, kawan tak mau kalah. Apa lagi? Cuk, semua sampai tidur baring. Kalau nak cari ilmu mudah, tapi tak dapat keberkatan ilmu. Malaikat melindungi, pengampunan Allah itu tak dapat. Sebab kadang sekarang ni, alah sekarang buat apa susah-susah nak datang ilmu pagi petang ni, kau rumah pun kalau bukan susah buka TV, buat YouTube depan mata, boleh pasang semuanya. Lagi bagus. Tak salah, tapi anda sedang mencari ilmu saja, bukan mencari keberkatan atau nurul ilmi. Nurul ilmi itu kena bergerak. Kena bergerak, berjalan. Itu yang dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala, nilai sangat besar. Yang satu di antara itulah Allah jadikan para malaikatnya sebagai saksi bahawa Allah mengampunkan dosa-dosa mereka. Termasuklah orang yang tadilah, termasuk orang yang datang nak jual lipstick tadi. Oh bukan, nak minta hutang yang belum bayar lipstick. Kalau yang tak sengaja join itu pun termasuk mendapat pengampunan daripada Allah, keberkatan ilmu. Apalagi yang memang dah nawa itu daripada rumah. Walaupun dalam kelas tidur, ya tak apalah, walaupun dalam kelas tidur. Jadi akhirnya ialah tak apa daripada tidur kat rumah, elok tidur dalam kelas. Sekurang-kurangnya, Masya Allah. Tapi ya kalau tidur seorang dua, ya tak apalah. Jadi saya harap kalau tidur semualah, ya, jangan seorang dua saya tidur. Tidur semua yang bagus. Tapi lagi sekali jaga akhlak, sopan santun, tindak tanduk, tutur kata, penampilan diri.
etika, apa saja, macam-macam lah, dan terserahlah apa nak istilah apa dan lain sebagainya. Jadi kalau tidur pun jadi tidur yang beretika gitulah. Jadi kalau tidur beretika mungkin duduk macam tu. Jangan. Janganlah. Nampak sangat tidurnya. Ngah tu apa tu. Yang beretika lah. Alhamdulillah kalau tidurnya mendapati sunnah. Baru bagus. Mengiring sebelah kanan. Baring. Jangan tidur. Jangan duduk. Jadi Masya Allah, begitu pentingnya akhlak dalam kehidupan sehari-hari individu Muslim. Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sanadnya dinilai sahih oleh Imam Al-Haythami, yang rijalnya, perawi-perawinya dianggap sahih dan kuat oleh Nasiruddin Albani, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma, setiap kali Nabi menghias diri, bercermin, bermakeup, berdandan, yang semana dengannya. Jangan dianggap remeh ini. Ini sangat besar artinya dalam pembinaan kepribadian saksiah Muslim yang beradab di sisi Allah, sehingga apa pun yang dilaku oleh kita dapat ridha Allah sebab akhlaknya tu. Macam mana doanya bila tengok muka kat cermin atau semasa berdandan, tak kira lah ada cermin ke tak ada cermin ke, berdandan lah. Allahumma ya, itu doanya. Aduh. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, kama sebagaimana hasanta khalqi, Engkau telah mencantikkan, mengelokkan, menyempurnakan khalqi, penciptaanku, karena tak ada cacat, tak ada celah, tak ada kurang, cukup sifat sempurna penciptaan diri kita. Fahassin khuluqi, maka perelokkanlah, indahkanlah, cantikkanlah, sempurnakanlah budi pekertiku. Khuluq, akhlak, budi pekerti. Khalqun, penciptaan. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah mencantikkan penciptaan diriku ini, maka cantikkanlah akhlakku. Masya Allah. Itu pun ada doanya. Sehingga penampilan diri, ketika seorang menampilkan dirinya, karena diri yang dicipta Allah telah sempurna, cara ia menampilkannya pun
diridhai oleh Allah. So penting sekali tu. Jangan ciptaan diri kita telah disempurnakan oleh Allah, tapi cara kita menampilkan diri kita tidak diridhai oleh Allah. Tak boleh. Kan penampilan diri itu ada atur di dalam Al-Quran, tak kira lelaki ataupun perempuan. Yang dalam bahasa kita ada aurat. Aurat yang tak boleh dipandang mesti ditutupi. Aurat yang tak boleh didengar, kan? Aurat yang tak boleh dilihat, kan begitu secara umum ya. Aurat ni menurut Al-Quran berkaitan dengan apa yang perlu ditutupi, berkaitan dengan apa yang perlu berkaitan dengan suara didengar dan apa yang dilihat. Bagaimana kita menutup diri kita, membalut tubuh kita. Suara, kan ada juga Nabi dalam Al-Quran. Dan jangan wala tahdha'na minal qaul, jangan kamu rendahkan suara kamu. Maknanya, ya dalam percakapan kan ada suaranya bagaimana, susunan ayat macam mana, bila cakap macam mana, itu kena didalami sedikit lah. Jangan nanti bercakap dengan suara yang ya macam suara tadika. Wah, dah mak tadika, suaranya macam tadika. Hata-hata, hata-hata, hata-hata. Dia tu, cakap dia tahu lah. Macam itu dia cakap. Aikat. Jangan kamu hentak-hentakkan kakimu, kata Allah, supaya dapat diketahui apa yang perhiasan yang ada padanya. Itu gaya, kena jaga. Kan ada aurat berkaitan dengan gerak-gerik, tindakan. Sebab itu dahulu saya nyatakan bab aurat tak kira lelaki atau perempuan kan ada 3 secara umum lah. Ini bahasa saya lah, jangan tak boleh ikut. Yang pertama, yakni jangan sampai penampilan diri kita ini lebih bersifat pornografi. Pornografi maknanya ya kita mesti berpenampilan yang serba sempurna lah. Jangan pornografi. Yang kedua, jangan porno aksi. Porno aksi maknanya walaupun sudah tertutup cantik, tapi gerak-geriknya alahai, macam ular sawah. Itu dipanggil porno aksi. Mana boleh perempuan depan laki atau laki dia itu dipanggil porno aksi. Itu sahaja jangan ikut istilah saya, tak faham kan. Gerakan tu gerakan yang tak baik kan. Alah, linggak-lingguk yang Nabi kata itu ada dalam hadis Nabi. Bila berjalan ma'ilat mumilat ka'asnimatil bukhti, kan macam apa? Ham unta tu lah, ular sawah. Dan kena jaga porno lisan. Artinya perkataan. Tengok betapa mulianya kedudukan akhlak dalam agama. Hatta setiap kali Nabi berpakaian, mengenakan pakaiannya, berhiaslah dalam bahasa kita. Wallahu alam pada zaman Nabi sudah ada cermin atau belum. Tapi setiap kali Nabi merasakan bahawa tubuh badannya dicipta oleh dengan sangat sempurna, baginda berdoa supaya Allah pun sempurnakan akhlaknya. Apalah artinya hanya sempurna, cantik daripada penciptaan dirinya, tetapi rusak, hancur daripada budi banyak.
Dahulu masa masih menuntut, masih muda-muda, kami terjemahkan ini, Allahumma ya Allah, sebagaimana engkau indahkan, cantikkan penciptaan diri ini, maka muliakanlah akhlak. Dulu masa menuntut, masih bahasa anak muda, kami terjemahkan, ya Allah, sebagaimana engkau telah cantikkan bodiku, cantikkanlah budiku. Apa artinya hanya cantik bodinya, budinya? Wal'iyadzubillah, tumadzubillah. Nilai seseorang di mata Allah subhanahu wa ta'ala, dalam pandangan Allah, bukan pada bo, tapi pada bu. Ya. Bahkan orang yang rajin salat tiap malamnya dan puasa siang harinya, jika budinya hancur, Nabi kata la khaira fiha hiya finnar. Tidak ada kebaikan sedikit pun pada orang itu, dia kelak di akhirat berada dalam wal'iyadzubillah. Sebab apa? Tak ada budi. Walaupun ibadahnya banyak, puasanya rajin, qiyamul lailnya istiqamah, tapi mulut dia, mulut apa yang laser apa ya? Saya kata itu mulut ular naga. Kan mulut ular naga keluar api kan? Tak boleh. Kena dijaga. Kena dijaga. Apalagi bila dah gaduh, Masya Allah, cakapnya lah. Di dalam hadis Muslim daripada Ali bin Abi Talib, Nabi sering berdoa, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq. Tolong terjemahkan. Allahumma hdini, terjemahkan. Ihdini, tunjukkanlah aku, bimbinglah aku, li ahsanil akhlaq, bagi kepada akhlak yang, fa innahu la yahdi, sesungguhnya la yahdi, tidak ada sesiapa yang boleh menunjukkan li ahsaniha, bagi kebaikan akhlak, illa anta, melainkan kau, wasrif anni, dan palingkanlah dariku ya Allah sayyi'aha, keburukannya atau akhlak yang buruk. Fa innahu la yasrifu anni, tidak ada yang dapat memalingkannya daripadaku, sayyi'aha, keburukannya, illa anta. Tak tahu Arabnya, bahasa Melayunya. Ya Allah, tunjukkan diri ini kepada akhlak yang baik, karena tiada siapa yang boleh menunjukkannya melainkan Engkau. Ya Allah, palingkanlah diri ini daripada akhlak yang buruk, karena tiada siapa yang boleh memalingkannya melainkan insya-Allah. Ini doa. Jadi yang diminta jangan nasib panjang umur murah rezeki, panjang umur murah rezeki. Mau berapa panjang dah? Mau berapa panjang dah? Panjang umur murah rezeki, panjang umur lagi. Baru sambut hari jadi yang ke-98 masih panjang umurnya, panjang. Mau berapa panjang sudah 98? Itu pun masa niup pun sudah tak padam pun lilin hidupnya. Suap kek yang dipotong pun bukan masuk mulut.
akhlak. Dan akhlak ialah amalan seseorang insan yang paling banyak membolehkan seseorang itu masuk surga. Tidak ada amalan yang lebih memudahkan seseorang itu masuk surga melipada al-akhlak. Saya kadang-kadang terfikir begini ya sekalian. Kalau kita baca hadis Nabi SAW, syaratnya baca banyak-banyak ya, bukan satu dua. Kalau baca satu hadis kemudian habis, susahlah. Masuk surga ni begitu mudah kalau baca hadis banyak-banyak lah. Tapi bila tengok apa yang disampaikan oleh setengah umat Nabi Muhammad, kenapa begitu susah sangat masuk surga ya? Contoh, ada seorang sahabat jumpa Nabi, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Ya Rasulullah, tunjukkan pada aku amalan. Bila aku melakukan amalan itu, aku boleh masuk surga. Nabi kata, "La taghdab falakal jannah." Engkau jangan marah. Awak jangan marah, awak masuk surga. Tengok, jangan marah, awak masuk surga. Mudahnya lah. Jangan marah, awak masuk surga. Ya, Nabi yang kata apa? Sahabat yang lain pula, lain masa datang jumpa Nabi, tanya, "Ya Rasulullah," bertanya sama, "tunjukkan padaku amalan yang dengannya aku boleh masuk surga." Nabi kata, "La takdzib," jangan bohong, hang masuk surga. Yang tempoh hari jangan marah, masuk surga. Yang ini jangan bohong, ada masuk surga. Kenapa jawapan Nabi tukar-tukar? Ya, rupanya Nabi ini sangat mengenali setiap sahabat yang bertanya ni. Nabi kenal betul dia punya perangai dia. Fi'il dia Nabi kenal betul. Fi'il sahabat yang bertanya ni. Fi'il apa? Fi'il ya. Fi'il dia lah. Fi'il. Fi'il dia Nabi kenal betul. Wah, orang ni suka marah. Kenal sungguh ni. Sebab itu Nabi kata, jangan marah. Kalau boleh hilangkan sifat buruk awak itu, marahkan akhlak yang tercela. Bila awak boleh hilangkan sifat perangai buruk, sifat madmumah, awak masuk surga. Balik, bila setiap kali nak marah, ingat pesanan Nabi. Tak boleh. Yang ini pula PL dia suka kelintung. Sebab itu bila tanya pada Nabi, jangan bohong. Lain bila balik nak bohong, ingat pesan Nabi, tak jadi bohong. Jadi jawapan Nabi tadi disesuaikan dengan perangai sifat yang bertanya. Tak tahulah kalau orang seperti kita yang tanya pada Nabi, mungkin jawapannya banyak. Ya Rasul, tunjukkan amalan yang boleh masuk ke. Nabi kata, jangan bohong, jangan marah, jangan tipu, jangan kedekut, jangan malas, jangan. Banyaknya lah. Perempuan ini nak cerita, saya kata nak urus apa, akhlak ya. Yang Nabi kata yang paling banyak, amalan yang paling banyak paling memudahkan orang masuk surga, yakni akhlak. Yang hadis yang sangat populer yang selalu kita dengar, perempuan diampun dosanya oleh Allah karena memberi minuman kepada anjing yang ni. Masya Allah. Siapa yang membaca Sayyidul Istighfar pagi hari dengan penuh yakin dan meninggal sebelum petang hari, dia masuk surga. Siapa yang membaca Sayyidul Istighfar petang hari penuh yakin dan meninggal sebelum pagi hari, masuk surga. Lah, kalau mudah sangat nasi surga. Kan? Baca ini surga, baca ini surga, jangan ini surga, ditinggalkan ini surga. Peniaga yang jujur, surga. Pemimpin yang adil, surga. Seorang yang zikrullah, seorang diri khalian, dalam keadaan seorang diri lah. Fadat ainahu, kedua air matanya menangis
karena ingat akan dosanya, takut akan azab jika tidak mendapat pengampunan, nanti dapat naungan aras surga juga tu. Tapi bila dengar hadis yang disampaikan oleh setengah kita di mana-mana, hadis tu ada, memang begitu bunyi dia, umatku akan berpecah menjadi 73 golongan, semuanya masuk neraka kecuali, ingat tu, semua kita pun yang satu tu siapa ustaz? Saya je. Wah, terus jawab cepat-cepat. Yang satu tu saya. Yang tak ikut saya neraka. Mungkin ISIS gunakan itu. Umat Islam pecah menjadi 73, semua neraka kecuali satu. Dan yang seorang satu fiqh seorang itu, yakni kami ISIS. Kata is. Mungkin kalau kita katanya kepada di Afghanistan yang umat Islam berpecah jadi tak tahu berapa puak tu, siapa yang memimpin pasti ada yang menyerangnya, gulingkan lagi. Mungkin kalau semua umat Nabi dah bagi tahu umat Islam berpecah menjadi 73. Ini berapa di negeri kita? Baru 5 umpamanya. Semua neraka kecuali satu. Tanya Taliban, yang satu tu siapa di ban? Katanya kami. Tanya lagi, yang satu yang ahli surga tu siapa? Tanyalah pada kumpulan yang beri oleh Syekh Ahmad Masud. Kami. Tanya pulan yang punya penyokong, katalah Jalaluddin Rabbani. Kami. Coba. Akhirnya tengok, masing-masing bila mendakwa itu, kita naik takut. Tapi bila baca hadis Nabi tadi, jangan marah ya, anda masuk surga. Mudahnya lah. Saya tak kata begitu mudah dengan begitu ya. Kalau kita baca hadis secara menyeluruh jamaah sekalian, ya insyaAllah kita tidak akan menjadi orang yang seolah-olah jadi hakim lah. Kita seolah jadi hakim, mengambil hak Allah untuk jadi hakim. Hakim maksudnya kitalah yang merasa punya hak untuk menentukan siapa ahli surga, siapa neraka. Siapa ni? Ini ingat ni. Ini neraka ni. Ini surga ni. Ini surga. Janganlah. Ya, akhirnya pecah lah. Wahal berpecah itu pun tanda ahli neraka. Ya. Tahu apakah sifat ahli surga jamaah sekalian? Dalam Al-Quran. Ciri-ciri ahli surga dalam Al-Quran. Akhlak ahli surga. Salam. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Mereka ni tak pandai nak cakap bohong, tak reti nak cakap kelintung, nak cedi, nak cakap lara. Yang ada hanya salam, salam, salam. Nabi pun ditanya, ya Rasul, mana orang Muslim yang paling baik Islamnya? Al-muslimu man salima muslimuna milisanihi wa yadi. Orang Muslim yang paling baik, yang sempurna Islamnya ialah orang Muslim yang dapat menyelamatkan Muslim lain daripada gangguan tangan dan lidahnya. Maknanya orang Muslim yang baik Islamnya, orang yang lidahnya dijaga, perbuatan dijaga sehingga tidak mengganggu menyakiti orang lain. Tengok. Di surga ini Allah gambarkan muttaqiina 'alaiha mutaqabilin. Apa dia? Muttaqiin. Duduk bersandar di atas apa namanya? Divan apa? Dif'ana. Kan? Duduk di atas divan mutaqabilin, berhadap-hadapan. Apa makna mutaqabilin? Lawannya mutadabirin, saling membelakangi. Mutaqabilin maknanya bukan di surga ni hanya ada satu meja bangku panjang semua duduknya. Bukan. Mutaqabilin yakni bahasa kiasan untuk menunjukkan bahawa surga ini yang ada hanya ikhwanan, bersaudara, sentiasa berhadap tu menunjukkan yang mereka ni rukun, aman, damai, bersatu, berpadu. Itu di surga. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah kata dalam ayat yang lain,
dan kami telah tarik cabut keluar daripada hati-hati mereka penghuni surga ini ghillan min ghil maknanya keruh. Hati yang keruh, sifat-sifat paling yang buruk dalam hati ahli surga ni dah tak ada. Tak ada dengki, tak ada itu, tak ada ini. Ini ciri-ciri ahli surga yang Allah sebut dalam Quran. Jadi kalau kita ingin masuk surga, ya berlatih sekarang lah. Orang yang hatinya keruh bin katakanlah hari-hari bercakaran, hari-hari bertengkar, bergaduh, hari-hari laga, hari-hari taksim, tak ada salam, hatinya penuh dengki, dendam, tamak, haloba, mencantas, mengkhianat. Tapi doanya adkhilnal jannata ma'al abrar. Mana mungkin. Berlatihnya sekarang masuk surga. Itu ciri surga tu. Ya, benar. Dalam ayat lain Allah katakan masuk surga, di sana sebut nikmat dia. Nikmat surga tu gini. Nikmat zahir, nikmat batin, nikmat jasmani, nikmat rohani. Lalu disebut ciri-ciri dia di surga itu macam ni, duduknya berhadapan. Bukan mandi surga ini hanya ada satu meja panjang, bukan. Artinya tidak ada orang yang gaduh, yang ada hanya salam. Sejahtera, aman, damai, ghil tak ada, dengki tak ada. Bermakna itu yang Nabi kata, amalan yang paling banyak membolehkan orang masuk surga, yakni husnul akhlak tu seperti itu. Berlatihnya sekarang. Dan insya-Allah kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala sekali seumur hidup diwajibkan pergi haji. Dan bila orang pergi haji, ya biasanya lah, walaupun tak wajib, biasanya akan ziarah ke Madinah, maqam. Walaupun tidak wajib, bukan syarat pun, bukan rukun, apalagi rukun, wajib pun tidak, syarat pun tidak. Syarat sah haji mesti ziarah, maka tak ada. Kan haji tempatnya di Makkah ya kan? Takkan maknanya untuk menyempurnakan ibadah haji mesti sembahyang 40 waktu di masjid. Tak ada. Tidak pergi ziarah apakah makam Nabi balik pun sah juga haji dia. Dan bila ziarah, katalah tengok ya fadilat dia, mungkin kita sembahyang di situ, masya-Allah memang afdal 10,000 kali. Kita ziarah makam Rasul, kita berada di Raudhah. Nabi menyatakan inama baina baiti wa minbari. Sesungguhnya kawasan area antara rumahku ini dan minbarku yang ada di sana itu adalah raudun min riyadil jannah. Apa dia? Taman. Masya Allah, mempunyai nilai tambah tempat itu, berebut. Ya, tidak luas mana, tidak seluas manalah, sebab hanya antara rumah Nabi dan minbarnya. Kecil dan orang berebut. Raudhah itu taman surga. Jadi mempunyai nilai tambahlah tempat itu. Doa dikabulkan. Tapi kalau kita ingin masuk surga, itulah sebenarnya latihan dia. Bila masuk Raudhah itu, ya bertampilkan diri kita seperti mana layaknya ahli surga lah. Sopan, santun, gitu ya, pemurah, lemah lembut, melihat semua yang ada di kanan kiri sebagai saudara, bukan ancaman, bukan musuh. Ada kawan nak lalu bagi laluan, ada kawan nak sembahyang bagi tempat. Ya begitu namanya, ada kawan haus bagi air. Kan? Bukan malah umpamanya walaupun dah di Raudhah masih tidak melihat orang lain sebagai saudara. Wah, sama-sama Muslim. Kumpul 10 orang, kembangkan. Mau kembang. Pasal apa? Ada orang nak masuk tak bagi. Gaduh lagi. Macam mana? Wah, di Raudhah tu. Nanti pergi Makkah, depan rumah Allah, multazam pula. Gaduh lagi. Duduk di Hijr Ismail. Surga mana yang dia mau?
Kita suruh latih. Ingat, benar-benar siapa yang akhlaknya mulia, budi penyuluh luhur jamaah sekalian, tentulah iman Islamnya betul lah tu. Ya, surga ni mai lah. Surga hanya boleh dihuni oleh orang yang mulia akhlaknya. Ya. Sebab dalam hadis yang saya sampaikan tadi, orang yang rajin qiyamul lail, rajin siam di siang harinya, tapi akhlaknya buruk, Nabi kata tempatnya neraka. Dan akhlak ni sangat luas sekali. Ima akhlak kita dengan Allah, ima akhlak dengan sama manusia, ima akhlak seorang diri. Sebab itu Nabi ini walaupun seorang diri akhlaknya mulia, bukan hanya ketika berhadapan muamalah dengan orang lain. Jamaah sekalian, untuk sementara itu dua siri yang sebagai siri pengenalan terhadap apa yang kita nak pelajari tentang al-adab al-islamiyah ini. InsyaAllah nanti kita akan teruskan, dan terus saja kita pelajari buku yang jamaah Alhamdulillah sudah miliki itu. Sudah miliki ya semua ya? Sudah. Jadi, tujuan itulah saya tahu tadi, kalau cuma dah ada, jamaah tahu tujuannya. Jadi baca, bayaran tolong baca, buka sekian hingga sekian. Ya. Itu kalau dia ada baca, sudah faham, sudah sadaqallahul. Itu tujuan dia. Barakallahu walakum, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.